Ya Habibi, ya Muhammad. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa li jami'i azwajihi wa dzurriyyatihi wa jami'i sahabati wal karamati wa li jami'il anbiya'i wal mursalin, jami'il malaikah muqarrabin, jami'il fuqaha wal muhaddisin wal qurra wal mufassirin, muslimin, sufiyin, muhaqqiqin, wa ila arwahi jami'il awliya min masyariqil ardi wa magharibiha, wa ila arwahi jami'i masyayikhina wa muallimina wa ustadzina wa mudarrisina, wa li jami'i ajdadina wa li jaddatina wa jami'i qarabatina, jami'i walidina, jami'i auladina, jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat, khususan ila Muhammad ibn Umar al-Banjari wa Syekh Zainuddin As-Sambawi, wa Syekh Ali bin Abdillah Al-Banjari, wa Syekh Muhammad Syarwani Abdul Baqi Al-Banjari, Syekh Mahmud Al-Banjari, Syekh Muhammad Said Al-Banjari, wa Syekh Muhammad Al-Waidi Saleh Mahfuz Al-Banjari, wa Syekh Zakaria Al-Banjari, wa Syekh Ismail Al-Banjari, wa Syekh Muhammad Nafis Al-Banjari, wa Syekh Abdul Hamid Al-Banjari, wa Syekh Abdul Wahab Al-Banjari, wa Syekh Abdul Rahman Al-Banjari, wa Syekh Asman Al-Banjari, wa Syekh Abdul Rahman Siddiq Al-Banjari, wa Syekh Sa'ad Arif Al-Banjari, wa Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Al-Banjari, wa Syekh Muhammad bin Muslim. Jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat, syahidin wal Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul halaman 36 lah. Bismillahirrahmanirrahim. Dan masuk pula musannif manyataakan bahagi nang kadua, yaitu mustahil atas Allah Ta'ala dengan katanya. Nang mustahil tu lawan Allah Ta'ala. Wa mimma yastahilu fi haqqihi ta'ala 20 sifat. Wa hiya adadul 20 al-ula. Dan setengah daripada mustahil pada hak Allah Ta'ala itu. Ini satangahnya aja. Nah, artinya banyak banget tuh sifat nang mustahil lawan Allah, gitu. Nah, yaitu segala lawanan bagi 20 sifat nang pertama. Nah, maka inilah bahagi nang kadua. Setengah daripada barang nang wajib atas tiap-tiap mukallaf mengenal akan dia. Dan yaitu barang nang mustahil pada hak Allah Ta'ala. Tetapi musannif tiada menyataakan akan ia sekalian barang nang mustahil pada hak Allah Ta'ala, malainakan setengahnya. Dan yaitu nang mustahil atas jalan tafsil, taparinci jua. Nah, nang taparincinya. Nah, dan yaitu 20 nang lagi akan datang sebutannya, seperti barang nang maisyarat ia bagi nang demikian itu dengan katanya. Dan setengah daripada barang nang mustahil atas Allah Ta'ala itu 20 sifat. Sungguhnya telah engkau ketahui bahwa ini dibinaakan atas kaul nang berkata dengan subut, dengan tetap ahwal nang diperbuatkan atas tariqah nang berkata ia, dengan bahwa segala perkara itu empat bahagi. Yang pertama maujud, maujudat. Ini yang pertama lah. Segala perkara itu empat bahagi, Pak. Nah, pertama segala nang maujudat, yaitu seperti sifat ma'ani. Nah, nang ada-ada, nah, maujudat. Dan nang kadua segala perkara nang ma'dumat, nang kadada sama sekali, seperti sifat salbiyah. Nah, kalau nang maujudat itu sifat ma'ani. Kalau nang ma'dumat, nang kadada sama sekali tuh. Ujar bahasa kita, kadada tipang dah. Nah, kadada sahama-hama, dasar kadada bujuran, nah kaya itu nah. Bujuran nah kadada, berarti itu kadada sama sekali. Munnya kadada aja, itu bisa aja tuh di kantong aja kadada, di lemari ada aja bisa. Nah, tapi mun nang kadada sama sekali. Nah, jadi adam itu, ma'dumat itu dasar bujur-bujur kadada. Kadada sama sekali itu. Bubujuran kadada. Nah, sebenar-benarnya kadada. Jadi tadi nang ngaran sesuatu tadi ada nang maujudat, ada nang ma'dumat. Nah, nang ma'dumat itu kaya sifat salbiyah. Nang maujudat itu sifat ma'ani, kudrat, iradah, ilmu, hayat, sama, basar. Dan nang katiga segala perkara ahwal, hal, seperti sifat maknawiyah, ini ahwal ngarannya. Nah, hal. Dan nang keempat adalah umur iktibariyah. Perkara ungkapan, perkara-perkara ungkapan, perkara-perkara iktibar. Nah, itu ngarannya sifat nafsiyah. Tiada atas kaul nang menafikan dia. Dibinda, yakni dibilangkan nang mustahil 20 itu, tiada atas kaul nang menafikan hal nang diperbuatkan atas tarikah nang berkata iya, dengan bahwa segala perkara itu tiga bahagi jua, maka hanyalah seperti barang nang telah lalu kenyataannya. Dan kata musannif, dan yaitu segala lawan bagi sifat 20 nang pertama. Artinya, nang pertama daripada nang mustahil itu lawan bagi wajib yang pertama, dan nang kadua lawan bagi nang wajib nang kadua. Dan demikian lagi atas tartibnya, susunannya nang dahulu. Nah, pada bilangan segala nang wajib. Dan maitlak oleh musannif, memutlakakan musannif akan segala, nah, segala adadatnya nih, segala lawanannya nih, atas maqabil bagi segala sifat Allah Ta'ala. Menolak ujar kita, nah, belak, artinya betulak daripada segala sifat Allah Ta'ala. Dan tiada aksu, kadada babalikannya, karena bahwasanya segala sifatnya Allah Ta'ala itu kadim. Nah, maka tiada ia did bagi lainnya. Itu adalah sifat Allah Ta'ala tu kadim, maka kadada lawanannya. Demi itu tau. Nah, paham ai lah. Nah, maka kadada lah lawanannya. Karena sifat Allah Ta'ala tadi kan kadim. Nah, maka tiada ada ia lawanan bagi lainnya. Demikianlah diambil daripada kalam Syekh. Nah, Syekh Yasin kata, nah, dan dibahas padanya dengan bahwasanya berlawanan itu nisbah daripada dua pihak, ya kan? Nang ngaran balawanan itu dinisbahakan, nah, dinisbahakan, nah, dengan dua belah pihak, minya muka, pihak muka, berarti lawanannya pihak belakang. Itu dua pihak ngarannya. Nah, atas, pihak atas, nah, lawanannya pihak bawah. Pihak kanan, berarti lawanannya pihak kiri. Nah, gitu. Maka tiap-tiap kaduanya, daripada kaduanya, did bagi nang satu, ya kan? Bilanya kanan, berarti lawanan kiri. Bilanya muka, berarti lawanan belakang. Itu tadi. Dan tiada lazim daripada demikian itu keadaan sifatnya Allah Ta'ala. Kada lazim nang kaya ini nih dengan, nah, sifatnya Allah Ta'ala itu baharu. Nah, karena bahwasanya did itu seperti diitlakkan dia atas nang baharu, diitlakakan dia atas nang kadim. Dan murad dengan did di sini maknanya secara lugawi aja, secara bahasa aja sakalinya lah. Nah, dan yaitu mutlak bernapi-napian. Lah, secara bahasa aja, pariai. Nah, lain nang iyanya, bahasa pemandiran kaya ujar kita. Nah, lugawinya yaitu mutlak nang bernapi-napian. Nah, berarti, nah, napi, napi bernapi-napian baniadian ya, diakan. Dan jika tiada murad, tiada nang dikahandaki seperti demikian itu, maka tiada ini nang 20 sekaliannya, adadatnya ada lalawanan bagi 20 nang pertama. Dengan makna istilahi, nya ada lugawi, ada istilahi lah. Karena diddaini, dua nang berlawanan itu, pada istilah itu kaduanya dua pekerjaan nang wujudi kaduanya, antara kaduanya, sehingga hingga khilaf, tiada berhimpun kaduanya dan terkadang terangkat kaduanya, seperti hitam, hirang, nah, lawan putih, hitam dan putih. Dan tiada nang 20 itu sekaliannya seperti demikian itu. Kadanya nang 20 nang sifat nang wajib bagi Tuhan nih, kada nang demi nang kaya hirang lawan putih tadi pang. Nah, tetapi setengahnya did dan setengahnya naqid, dan setengahnya bersamaan bagi naqid dan setengahnya terlebih akhas, lebih khusus daripada naqid. Seperti barang nang lagi akan engkau ketahui atasnya, insyaallah ta'ala. Kata musannif, wahiyal adam. Nah, Artinya nang panambayan tiada, nah, tiada ngarannya. Al-adam tu kadada ngarannya. Nah, kadada, tiada, yaitu lawanan wujud. Nah, lawanan wujud. Bermula berlawanan antara wujud dan adam itu setengah daripada berlawanan antara suatu dan akhas daripada naqidnya. Karena bahwa naqid wujud itu tiada wujud, ya lah? Ya kan? Ya lah? Lawanan wujud nitu kada wujud, ya kah? Mun inya ada, berarti lawanannya. Nah, amunnya lawanan wujud, kada wujud ngarannya. Nah, itu diddain ngarannya. Nah, dan yaitu melengkapi adam, melengkapi akan tiada. Dan amar iktibari, nah, perkara iktibari dan hal. Maka adam itu, ain dal mim itu terlebih akhas, lebih khusus daripada tiada wujud, nang ialah naqid bagi wujud. Jadi adam ini bahasanya adamun, ain dal mim itu tiada. Nah, nang ngaran tiada ini bahasa tiada ini lah. Nah, adam ini. Nah, ujar sidin, nah, adam ini terlebih akhas, lebih khusus daripada tiada wujud. Amun inya wujud, nah, amunnya wujud nih, didnya nah, naqidnya napa? Kada wujud, ya lah? Tiada wujud. Amun inya wujud tuh, didnya nah, lawanannya adalah kada wujud. Nah, sedangkan adam tiada, nah, tiada ini nih, ini lebih khusus daripada sebutan kada wujud. Mai leh, sebuting ini dulu kita ulik-uliki leh, supaya jangan nyanyok nih. Leh, bakas ko. Tahu aja pian paham leh. Mudahan ai lah kita diberi paham oleh Allah itu nah. Nah, ini. Nang tuha-tuha nih kita. Nah, ini Manudin. Barang ai kita unggut-unggut, barang amun tanda mengerti itu dua ya lah. Basri. Nah, itu aja. Nah, jadi nang ngaran, nah, adam nih, ain dal mim ini lebih khusus daripada kada wujud. Nang ialah naqid bagi wujud dan maknanya itu lawanan jua. Maknanya ya lawanan jua tadi. Nah. Minuman dulu ada kan di sini? Kita minum. Bismillah. Jadi nang ngaran perkara nitu lah. Nah, ini perkara. Nang ngaran perkara ini tabagi ampat. Nah, ada nang disebut maujudat. Ada nang disebut makdumat. Ada nang disebut Ada nang disebut ma'dumat, ada nang disebut nang maujudat, ada nang disebut amal iktibari. Ada yang disebut ahwal tadi. Nah, ya kan? Yuk kita tunggu. Ini ahwal. Ini amal iktibar. Ada ini maujudat. Ada ini ma'dumat. Ini parkaranya. Nah, kalau nang maujudat, iya ngarannya sifat ani. Kalau nang ma'dumat, nang kadada, kan ada maujudat, ada nang ma'dumat. Ini ngarannya sifat salbiyah. Nah, kalau hal ini ngarannya sifat ahwal nih. Ini ngarannya sifat ma'nawiyah. Kalau amal iktibari ini ngarannya sifat nafsiyah. Nah, yuk, kalau sifat ma'ani, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, alam. Satu, dua, tiga, ampat, lima, anam, tujuh. Ini nang maujudat ini nih pang. Ada. Amun ma'dumat nang tiada, nang ada ngarannya ada. Ini tiada. Perkara tiada, perkara ada, hal, keadaan ngarannya ahwal. Lalu disebut kaunuhu. Ayo salbiyah dulu. Qidam. Dua, baqa. Tiga, mukhalafatuhu lil hawadis. Empat, qiyamuhu binafsihi. Lima, wahdaniyah. Amun sifat ahwal, hal keadaannya kaunuhu qadiran. Kaunuhu muridan. Kaunuhu aliman. Kaunuhu hayyan. Kaunuhu sami'an. Kaunuhu basiran. Kaunuhu mutakalliman. Satu, dua, tiga, ampat, lima, anam, tujuh. Ini perkara hal ngarannya. Nah, kemudian ada yang disebut amar perkara iktibar, ungkapan. Ini bahasa kira ungkapan. Ungkapan. Ini perkara hal. Ini perkara tiada. Ini perkara ada. Ada ini ungkapan sifat nafsiah, seuting haja wujud. Nah, ayo kita hitung. Nah, tujuh, lima, tujuh, satu. Pas 20. Nah, tadi masuk sudah pengajian kita mengenai did tadi lah. Nah, jadi ada didduhu, naqidu, nah, naqidnya. Jadi kalau lawanannya ada, nah, ini kebalikan nih. Kalau ada kebalikannya, nah, kalau tadi kan disebutakan sidin wujud lawan tiada wujud, ya kan? Jadi wujud ini wujud. Amunnya lawanannya tiada wujud. Nah, ini naqidnya ngarannya. Nah, naqidnya. Nah, amun inya wujud, lawanannya adamun, al-adamu. Nah, ini lebih khusus ngarannya, lebih khusus. Kalau wujud, tiada wujud, ini lawanannya aja tadi. Nah, nang kaya atas belakang. Nah, belakang, nah, atas, bawah, muka, belakang ngarannya lah. Nah, tapi ini wujud lawanannya al-adam. Ini lebih khusus. Maknanya apa? Tidak ada sama sekali. Kada ada sama sekali, kada ada tipang. Nah, kenapa dalam kajian kita dalam sifat ma'ani wujud ini lawanannya adalah adam? Ini ampun kita, ya, sama. Ini nafsiyah, nafsi kita. Nah, nafsi kita nih. Diri kita ini adam sebenarnya, kada ada sama sekali. Ini kajiannya kita ngaji ilmu tauhid. Nang ada bujuran itu, ini wujud ini. Nah, wujud ini nang bersifat hakiki. Nah, wujud hakiki ini ya sidin. Siapa nang wujud hakiki ini nih? Zat nang wajibil wujud. Jadi, amunnya kita ini lebih khusus tadi lah adam. Maknanya tidak ada sama sekali. Artinya nih, lawanan wujud, kadada sama sekali. Yuk kita hapus dulu. Nah. Ini ngaran perkara tadi. Nah, ketika kita mengucap la ilaha illallah, kita mengucap la, ini kan nafi nih. Nah, munfinya ini illa. Nah, kalimat musbat nang diisbatakan ini. Lalu artinya, maknanya nih, kan tidak ada, ada Tuhan yang sebenar, tidak ada Tuhan nang sebenar-benarnya kecuali Allah, kecuali Allah. Ada jua nang maartiakan kaina tuh, tidak ada Tuhan. Nah, tadi kan nang tidak ada Tuhan yang sebenar-benarnya kecuali Allah. Lalu ada la maujud, la ilaha illallah, la maujud illallah. La ilaha illallah, la ma'bud illallah. La ilaha illallah, la maksud illallah. La ilaha illallah, la matlub illallah. La maujud, la ma'bud, la maksud, la matlub. Tidak ada nang disembah, tidak ada nang diibadahi dengan sebenar-benarnya hanya Allah. Tidak ada nang dimaksud dengan sebenar-benarnya hanya Allah. Kadada nang dituntut dengan sebenar-benarnya hanya Allah. Kadada nang maujud sabujur-bujurnya hanya Allah. Nah, lalu kadada Tuhan nang sebenar-benarnya hanya Allah. Kadada Tuhan nang sebenar-benarnya hanya Allah. La maujud, kadada nang wujud sabujur-bujurnya hanya Allah. Berarti nang lain wujudnya wujud majazi, kaitu anuannya. Nah, lalu ketika kita memaknai ini, ketika kita nang mengucap ini la ilaha illallah, maka hati kita nih, hati kita, hati kita menyaksikan. Nah, ujar hati pan ni ngarannya la ilaha illallah, disuruh pandang hati, pandangan hati. Berarti penyaksian hati itulah. Nah, bila kita mengucap la ilaha illallah, pandangan hati kita tuh Allah, ini Allah. Allah nama bagi zat yang wajib wujud. Wajib wujud. Ini satiap kali maucap la ilaha illallah, mun makna nang dikandungnya paham sudah, tapi pandangan hati kita ni disuruh Allah ini, nah, Allah nama bagi zat, tu hati nang memandang, ni pandangan hati. Ujar hati, Allah nama bagi zat nang wajib wujud. Allah nama bagi zat nang wajib wujud. Jadi Allah ni ngaran bagi zat nang wajib wujud. Lalu pulang nih, ujar sidin, wujudnya zat ini, ngarannya tadi Allah lah, wujud zat yang keberadaannya yang keberadaannya tidak didahului oleh tiada. Berarti wujudnya kidam. Keberadaannya, yang keberadaannya tidak diakhiri oleh tiada. Oleh tiada. Ngarannya baqa. Sifatnya. Keberadaannya yang tidak, keberadaannya nang tidak menyerupai makhluknya atau ciptaannya atau yang baharu. Ngarannya inya bersifat mukhalafatuhu lil hawadis. Yang wujudnya, yang keberadaannya yang keberadaannya berdiri, berdiri sendiri. Maka sifatnya qiyamuhu yang wujudnya, yang keberadaannya wahdaniyah. Pahamlah? Ini guru melambat-lambat bapandirnya tuh supaya mengerti. Nah, supaya contoh, kita duduk kayak ini, atau kita berjalan, atau nang kayak apa, pokoknya di waktu kita berzikir, la ilaha illallah, berarti kita makna nang dikandungnya paham sudah. Artinya, kadada Tuhan nang diibadahi, hanya Allah. Kadada Tuhan nang sebenarnya, hanya Allah. Ujar hati ini melihat, hati ini memandang, Allah ini ngaran, Allah ini nama. Nama bagi zat nang wajib ada. Ngaran bagi zat nang wajib ada. Jadi Allah ni ngaran bagi zat nang wajib ada. Keberadaannya, keberadaan zat nang wajib ada tadi lah, kada diawali oleh kadada, tidak didahului oleh tiada. Sifatnya ngarannya kidam. Keberadaannya, tadi kan Allah nama nang wajib ada, nama bagi zat nang wajib ada. Allah nih ngaran bagi zat nang wajib ada. Zat nang wajib ada berngaran Allah. Lalu Allah ismul a'zam. Ismul a'zam Allah banyak. Yuk kita ulang. Allah bisi ngaran 3000 nama. 1000 nama diketahui oleh malaikat. Lain pada malaikat kada tahu. 1000 ngaran diketahui oleh para nabi, oleh para rasul. Rasul para rasul, nabi para nabi, ini 1000 ditahuakan Allah ngaran sidin. Ini ngaran Allah. Berarti jumlahnya berapa? Berapa jumlahnya? 2000. Ngaran Allah. 3000. Ini nang ditahuakan Allah. Ditahui oleh malaikat 1000. Ini nang tahu malah malaikat. 1000 ngaran nang diberitahu oleh Allah lawan para nabi, anbiya, wal mursalin. Anbiya, nabi lawan rasul. Jumlahnya berapa sudah? 2000. Nah, 300 ditahukan Tuhan di dalam kitab Taurat. 300 ditahukan Tuhan di dalam kitab Jabur. 300 ditahuakan Tuhan, disebutkan Tuhan di dalam kitab Injil. Taurat Nabi Musa turunnya, Jabur Nabi Daud, Injil turunnya lawan Nabi Isa. Berapa jumlahnya? 1000, 2000, 2900. 2900. 99 Allah tahuakan, Allah sebutkan di dalam Al-Quran. Nah, berarti berapa jumlahnya? 1000, 2000, 300, 300, 300, 99. Berarti berapa? 2999. Nah, ini nih, nukar motor kena, nukar kendaraan, platnya 2999. Paham? Ini mun belajar tahu nih. Berarti senantiasa dalam menyebut nama namanya. Berarti ada sebuting lagi. Nah, ada ulama padahakan tertulis di dalam kitab, di dalam Suhuf, Suhuf Ibrahim, lembaran Nabi Ibrahim. Nang sabuting nih. Ada nang mamadahakan nang satu nini, Allahu a'lam. Allah aja nang tahu. Maka jumlahnya amun nang satu nini Allah nang tahu, pas kada? 3000. Lalu kita maucap la ilaha illallah. Napa arti maknanya teh? Kadada Tuhan nang sebenarnya, hanya Allah. Allah nama bagi zat nang wajib wujud. Nama bagi zat nang wajib wujud. Nama zat nang wajib ada. Ngaran sidin Allah. Nang zat nang wajib wujud tadi, keberadaan zat nang wajib wujud tadi, nah, keberadaannya, nah, kada diawali oleh kadada, karena inya kidam. Keberadaannya kada diakhiri oleh kadada, karena inya baka. Keberadaannya kada napa? Kada manyarupai dengan ulahannya, dengan makhluknya, dengan nang baharu, karena inya mukhalafah lil hawadis. Keberadaan inya, nah, kada, nah, keberadaannya nih, nah, keberadaan sidin berdiri sandiri, ngarannya qiyamuhu. Adanya sidin tuh ada suranganan, berdiri sendiri. Nah, adanya sidin, keberadaan sidin wahdaniyah, asa. Nang ini nang dipandang oleh hati. Hati ini memandang Allah ni ngaran, ngaran bagi zat nang wajib ada. Adanya Allah kada bapamulaan, adanya Allah kada bakasudahan, Adanya Allah kada sama dengan makhluknya. Adanya Allah berdiri sendiri. Adanya Allah esa. Bujur tauhidnya. Ini supaya ibarat menyembah kita, kita dijadikan Tuhan bah menyembah sidin, kita kada tasambah ngaran. Kita menyembah zat nang wajib ada, keberadaannya kada bapamulaan. Maka tadi disebut di dalam sini, nah, perkara tadi, nang ngaran perkara nih. Ada nang maujudat, ada nang makdumat, ada nang ahwal, ada nang amar iktibar. Kenapa wujud ini disebut perkara iktibari? Ini disebut sifat nafsiyah. Amrun iktibari, perkara iktibar, ungkapan aja, ini ungkapan. Zat nang wajib ada ini kada kawa dikenali kalau kada inya, kalau kada wujud, ya kan? Maka wujud ini kawa dikenali zat nang wajib ada ini dengan wujud, maka ini ngarannya ungkapan. Allah bersifat wujud, ngarannya sifat iktibar, sifat nafsiyah. Nafsiyah ini amrun iktibar, ngarannya perkara ungkapan. Ungkapan, mengungkapakan. Nah, lalu ngarannya ada nang mengatakan hiyal halul wajibat, kan takrifnya tuh. Nang ngaran sifat nafsiyah tuh hal nang wajib bagi zat, hal, keadaan, makanya ungkapan. Keadaan nang wajib bagi zat selama zat itu ada bukan dikarenakan suatu karena, atau adanya zat itu bukan dikarenakan, disebabkan suatu sabab. Jadi adanya zat itu bukan disebabkan suatu sabab. Kalau pang karena ada sabab makhluk, lalu ada khalik. Karena sabab ada hamba, lalu ada Tuhan. Kada. Berarti Tuhan bersabab adanya. Maka adanya Tuhan bukan disebabkan suatu sabab. Makanya disebut perkara ungkapan. Wujud ini perkara ungkapan. Jadi nang dijelasakan keberadaan bagi zat nang wajib ada nang ini nah. Ini nang dijelaskan oleh nang 20, nang 19 sifat ini. Ini ungkapan sudah, maungkapakan keberadaan bagi zat nang wajib ada. Maka diungkapkan zat tadi ada inya, maka disebut sifat nafsiyah. Nafsiyah tadi ada nang maartiakan, mentakrifkan hiyal halul wajibat madamatiz zat. Nah, madamatiz zat ghaira mu'allalah bi'illah. Artinya, hal nang wajib bagi zat selama zat itu bukan dikarenakan suatu karena, atau adanya zat itu bukan disebabkan suatu sabab. Ada nang madahakan ain zat. Ujar bahasa kita, dirinya zat. Zat ini kada kawa dikenali mun kada wujud, ya kah? Jadi munnya kada bersifat wujud, kada kawa dikenali. Wujudnya dimapa? Nah, dijelasakan wujudnya kidam, wujudnya baqa, wujudnya mukhalafah lil hawadis, wujudnya qiyamuhu binafsih, wujudnya baqa, wujudnya wahdaniyah. Lalu disebut ini ngarannya perkara ma'dumat, perkara nang tiada. Disebut salbiyah. Arti salbiyah napa semalam? Menolak anggapan, menolak pemikiran nang kada layak disandarakan lawan Allah Ta'ala. Kalau keadaannya kada kidam, berarti apapun ada nang terlintas dalam pikiran, dalam hati tentang keberadaan Tuhan, musti Tuhan ujar, saku jar adanya kini, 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 ditolaknya oleh kidam. Kenapa kidam? Karena adanya inya tanpa berpemulaan. Kada ada pemulaan adanya inya. Ketika ada anggapan menganggap bahwasanya Tuhan itu akan tiada, ditolak kena oleh sifat baqa, karena inya abadi, kada bakasudahan, kada ada bapanghujung. Dalilnya, huwal awwalu wal akhiru, huwal zahiru wal batinu. Inya nang awal kada bapamulaan, inya nang akhir kada bakasudahan. Inya nang zahir, inya nang batin. Nang nyata inya, nang batin inya jua. Nang zahir inya, nang batin inya jua. Nyalah. Lalu inya pun keberadaan inya mukhalafah lil hawadis. Ketika ada maanggap, nah, handak manyarupaakan Tuhan, ditulaknya nih. Napa nang menolak? Mukhalafah lil hawadis. Artinya Tuhan menyalahi akan makhluknya. Tuhan kada sama dengan yang baru. Setiap nang diawali oleh kadada, imbah itu ada, itu ngarannya muhaddas. Paham lah? Asalnya kadada, imbah itu ada, itu ngarannya muhaddas. Asalnya ada, imbah itu kadada, itu ngarannya muhaddas. Atau asalnya kadada, imbah itu ada, ngarannya muhaddas. Maka Allah lain pada mukhalafah lil hawadis. Contoh, kalau di hati kita ini asalnya kadada terlintas sesuatu, kemudian terlintas. Asalnya di hati kita ini kadada apa-apa, timbul ada apa-apa. Misalnya, lah, di hati kita ini asalnya kadada taganang timbul duit di hati, tiba-tiba muncullah duit di hati. Maka nang muncul di hati menyebut duit tadi, itu ngarannya muhaddas. Paham lah? Asalnya kadada, imbah itu ada. Atau nang asalnya di hati kita ni taganang haja kabun. Kabun. Kabun, taganang rumah di hati nih. Taingat rumah, taingat kabun, taingat duit. Asalnya di hati ni ada nang ini. Tiba-tiba kadada lagi, beganti dengan nama Allah misalnya. Nah, berarti nang duit, nang kabun, nang rumah dalam hati tadi asalnya ada, imbah itu kadada. Berarti nang ada nang ini nih, imbah itu kadada, nih ngarannya muhaddas, nih nang baru. Bilanya baru, lain pada Tuhan, paham lah? Jadi Tuhan tu kada kawa dihayal-hayalakan. Nih sudah jelas nih, nih. Nah, kemudian sifat ahwal. Nah, perkara ahwal, perkara hal. Kenapa ma'nawiyah ini disebut perkara hal? Kaunuhu, hal keadaannya kadiran nang bakuasa, hal keadaannya nang bakahandak, hal keadaannya nang mengetahui, hal keadaannya nang hidup, hal keadaannya nang mendengar, hal keadaannya nang melihat, hal keadaannya nang bafirman. Kenapa sifat ma'ani ini disebut kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam? Karena ini sifat maujudat. Ini nang maujudat ada nih, sifat ma'ani ini ada. Kudrat ada, iradat ada, ilmu ada, hayat ada, sama ada, basar ada, kalam ada. Kawa kada dilihat? Kawa dilihat? Kuasa Tuhan kawa disaksiakan? Kawa. Tuhan kudrat dilihatnya. Ini nyata banar kuasa Tuhan. Ai, iradat Tuhan kawa disaksiakan? Kawa. Nah, ada nang baduduk, nah, kaya, nah, ini guru nang berdiri, nah, duduk. Nah, nang mahandaki baduduk siapa? Sidin. Mahandaki badiri, sidin jua. Nampak kada iradat sidin? Kawa kada disaksiakan? Nah, ini ngarannya maujudat, ada. Paham lah? Ilmu, ilmu sidin ada kada? Ada. Kadada nang kada diketahui oleh sidin. Samuaan ditahui oleh sidin. Nah, nang babanda kah, nang kada babanda kah diketahui sidin. Nang baikung kah, nang kada baikung kah diketahui oleh sidin. Nang basuara kah, nang kada basuara kah diketahui oleh sidin. Katika kita paham nang ini, mangarti, balajar, bujur, kadada lagi karaguan tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kita belajar tauhid ini untuk napa? Benarnya iktikad, benarnya keyakinan, benarnya kepercayaan. Karena kepercayaan ini akan kita bawa mati. Kanapa guru ni kada baampih maajarakan nang ini? Ini zamannya sudah zaman fitnah, zaman syubhat, tahu lah. Zaman subhat itu dalam bahasa kita, zamannya sudah banyaknya pahaman-pahaman nang salah. Banyaknya sudah, zamannya ini sudah zamannya banyak pahaman-pahaman nang salah. Mamahami tentang keberadaan Allah tu banyak nang salah. Nah, karena banyaknya subhat ini, banyaknya kekeliruan-kekeliruan tentang iktikad, tentang akidah, maka lah diciptakanlah, diulah, disusun oleh musannif, oleh ulama-ulama kita, oleh guru-guru kita, oleh imam-imam kita. Nah, nang apa nang disusun? Iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan ini diajarakan agar akidah kita kada sasat, akidah kita kada luput. Coba mun kada balajar ini. Wah, kanapa tarus-tarus diulang? Iya, nang diulang-ulang ni gin kita janu. Nah, masih haja akidah kita lumbui, tuh lumbui, lului. Apalagi nang kadada didangar-dangar sama sakali. Nah, supaya bagus sabarataan kita. Nah, akhlak kita bagus, ibadah kita bagus. Karena mun kada batauhid, kada baik akhlak, habis ai sudah. Ibadah pang kada bujur, dimapa handak bujur? Kan baibadah ngitu, ini baibadah nah. Ibadah ngitu, ini ibadah. Ada nang ngaran ibadah syariat, ada nang disebut ibadah tarikah. Ibadat tarikat, ada nang disebut ibadat hakikat, ada nang disebut ibadah ma'rifat. Nah, nyawa kita ni handak baibadah di syariat ni haja tarus, ni lului kena. Pokoknya bila kada tagabung nang tiga ini, kada kawa disambat ibadah-ibadah ma'rifat. Harus nang tiga ini bagabung. Ibadah syariatnya bujur, sesuai nang dicontohakan oleh Nabi. Ibadah tarikahnya bujur, sesuai nang diajarkan Nabi. Ibadah hakikatnya bujur, sesuai apa nang, nah, diarahkan Nabi. Bila syariatnya bujur, tarikatnya bujur, hakikatnya bujur, ini nang disambat ibadah makrifat. Paham lah? Munnya kita sembahyang tu lah, parilah, sembahyang kita ni ada sembahyang syariat. Sembahyang syariat itu bilanya manggawi rukun 13, sah sudah. Bila tagawi rukun 13 tu sah. Ini ngarannya sembahyang syariat. Nang baakhlak kah, nang kada kah, nang layau kah hatinya, nang kaya apa kah? Pokoknya bilanya 13 rukun nang ini digawi, sah sembahyangnya. Itu ngarannya sembahyang syariat. Inya kada memperdulikan adab. Sembahyang urang tarikat kada cukup dengan 13 rukun ini haja. Mereka menambah lagi memperhatikan hal-hal nang akan membatalkan sembahyang. Diperhatikannya bujur, imma membatalkan gawian sembahyangnya ataupun membatalkan nilai pahalanya. Diperhatiakannya banar. Makanya inya manggawi ada nang ngaran sunat haiat, ada nang disebut sunat ab'ad. Ni urang sembahyang batarikat ngarannya. Paham lah? Kalau nang asal cibis-cibis sembahyang aja, berarti sembahyang syariat aja ngarannya. Tapi bila orang tu sudah memperhatikan adab-adab di dalam sembahyang, maka orang itu masuk ranah inya di dalam sembahyang tarikat. Nang katiga, ngarannya sembahyang hakikat. Kalau urang kada balajar tauhid, kada akan bisa mambulikakan. Kanapa kada bisa mambulikakan? Inya marasa inya nang melakukan sembahyang. Padahal Tuhan menyatakan, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah nang menciptamu, Allah juga nang mencipta perbuatanmu. Jadi urang sembahyang hakikat itu kada melihat dirinya nang melakukan sembahyang, tetapi inya melihat rahmat Tuhan, kebaikan Tuhan lawan dirinya. Tuhan nang maulahakannya sembahyang, Tuhan nang menciptakannya sembahyang, Tuhan nang menciptakan inya badiri, Tuhan nang menciptakan inya membaca Fatihah, Tuhan nang menciptakan inya ruku, Tuhan nang menciptakan inya membaca tasbih subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Ujar sidin tuh, hati sidin nang maulahakan membaca subhana rabbiyal azim wa bihamdih ni Allah, nang maulahakan aku ruku ni Allah. Sami Allahu liman hamidah, nang maulahakan bacaan, nang menciptakan bacaan sami Allahu liman hamidah Allah, nang mandiriakan aku ini, nang menjadiakan aku badiri ini Allah. Kemudian sidin membaca Rabbana lakal hamdu. Nang membaca ini jar sidin aku, tapi nang menjadiakan bacaan ini Allah. Sujud pulang sidin, nang maulah aku sujud ni, nang menjadiakan aku sujud ni Allah. Nang menjadiakan aku membaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdih ni siapa? Allah. Kadada pang maakui gawian sidin dalam sembahyang ni ta. Paham lah? Ini ngarannya urang sembahyang bahakikat. Bila urang sembahyang tu basyariat, batarikat, bahakikat, itulah nang disebut sembahyang makrifat. Paham lah? Kawa dipisah nang tiga ini. Jadi pendusta, ada orang nang belajar ilmu makrifat tapi kada bersyariat, tapi kada bertarikat, tapi kada berhakikat, dusta. Inilah orang-orang nang tatipu dengan iblis. Mbah mengaji ilmu makrifat haram, sembahyang sunat koler, mbah nu sembahyang wajib kada. Ayo, bujur kada nih makrifatnya? Dusta. Kawa kita handak makrifat, kawa kita handak berhakikat, kalau kita kada belajar ilmu tauhid, kada bisa kita. Maka bujur-bujurlah belajar ilmu tauhid, jangan asal-asal. Baibadah harat, syariat harat, bagus. Tapi kada bahakikat, kaya apa handak? Handak bahakikat, belajar tauhid kada mau. Lalu taakui tarus, nang sembahyang ni unda, nang babacaan ni unda, nang harat melakukan kebaikan ni unda, unda tarus, pabila nang marasa Tuhan nang manjadiakan. Kada bisa marasa Tuhan nang manjadiakan kalau sidinnya taakui. Nah, haratnya setan mahancurakan, bagus banget gawian ibadahnya, tapi taakui, nol. Makanya jua sanapas urang nang makrifat itu lebih baik daripada satahun ibadah urang kada makrifat. Dimapa maksudnya makrifat? Itu tagabung katiganya, syariat digawi, tarikat dilaksanakan, hakikatnya diwujudakan, itu ngarannya makrifat. Mudahan dengan rancak mangaji ilmu tauhid, dengan rancak mandangar wujud, qidam, baqa sampai ka mutakallimun, dipacahkan nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah, dipacahkan pulang istighna, iftiqar, sampai dipacahakan la ilaha illallah, sampai pulang dijalasakan Allah, dijalasakan pulang hu-nya, dijalasakan pulang napasnya, dijalasakan pulang sir hati pulang dimapa. Mudahan kita disalamatakan oleh Allah barataan dunia sampai ke akhirat. Mudah-mudahan Allah meluruskan iktikad kita. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mengistiqamahkan kita di dalam taat ibadah kepada-Nya. Amin, Allahumma amin. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami, ya Allah. Ampuni dosa ibu bapak kami, ya Allah. Ampuni dosa istri kami, ya Allah. Ampuni dosa anak cucu kami, ya Allah. Ampuni dosa sahabat-sahabat kami, ya Allah, jiran-jiran kami, ya Allah, tetangga-tetangga kami, ya Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat kepada-Mu. Istiqamahkan kami di dalam beristighfar kepada-Mu. Istiqamahkan kami di dalam berzikir kepada-Mu. Istiqamahkan kami di dalam beramal ibadah kepada-Mu. Istiqamahkan kami di dalam bersalawat kepada Nabi-Mu. Istiqamahkan kami di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau di dalam masjid yang mulia ini. Ampuni dosa kami, ya Allah. Ampuni dosa ibu bapak kami, ya Allah. Ampuni dosa guru-guru kami, ya Allah. Ampuni dosa pasangan hidup kami, ya Allah. Ya Allah, berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, ya Allah, berkah orang-orang saleh, ya Allah, berkah guru-guru kami, ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami, ya Allah. Matikan kami barataan dalam keadaan husnul khatimah, bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Minta halal, minta ikhlas, minta ridho, ampun maaf lahir batin dunia akhirat lawan pian barataan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ya.